Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ mi prenis la tramon kai havis la okazon pasi per ĉi tiu belega galerio en la urbocentro, kiu ankaŭ gravas por mia medito serio, ĉar jen la verda stelo kiun vi vidas ciun foion ie la fino della medito serio. E ciu medito fatte. Do, resto con ni, un medito con ni, tanto. Saluton, cae bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ mi volas legi cae mediti con vi sur alia texto de Zamenhof, quiu estas la expono de la motivo e instiganta e min peti permesson por el dono de ciu semaina folio en la lingua internazia, esti scribita origine ruslingue. Do, mi legos interessan el tiron el pagio 213. Gi ne estas lingvo quiu povas farigi internazia en lo caso se la mondo gin acceptos. Gi estas lingvo per cio oni povas iam nun facile intercomprenigi, un cio pli au mal pli clera europano. Tio ocasas, char la vortaro della lingvo ne estas convenita arbitre, sed compilita tia maniere che ciu vorto estu pli au mal pli conata al ciu pli au mal pli clera homo. Cion, cio estas scribita, en la proponita de mi, lingvo internazia, cio mesclera homo poas facile compreni, ec se li havas neniun comprenon pri tiu ci lingvo, li poas compreni tion ci comence cun schlosilo en la mano, che post qui minuta sperto iam ec sen la schlosilo. No, oni ne devas forgesi che ci tiu texto est scribita ruslingve, do la stilo anca estas iom mal simila o la alia i parto e della Zamenhof avercaro. No, es interesse che citiu el tiro mencias clare clera in homo in quiu in Zamenhof generale ne tracta strobone au facil anime en alia i parto e charli substrecas che la lingua nestas nur por cleruloi. Kai do tio eble estis tactica afero, ĉar ni estas en la jaro 1995 por havi la permeson publikigi la revuon La Esperantisto. Sed mi povas diri ke mi konstatas ke miaj studentoj en la universitato, kiuj estas certe kleraj eŭropanoj, ne ĉiam, kelkfoje temas pri ne eŭropanoj, sed la plemulto de ili estas europanoi. Gi, mi estas vere impresita che ili povas facile compreni post unu semaino de laboro, do tio signifas quar horoi per Zoom conveno imagu, cae do mi estas contenta per tio, cae ancao vere tio estas traito de la lingvo. La facilezzo en la comprenado de la lingvo estas io kion la esperantisto ne tro substrekas, kaj tio eble estas, mi diru, perdita okazo, ĉar mi pensas ke tio povas esti pli klare montrita al la homoj. Do, sufiĉas klarigi la ŝlosilon de la vokaloj de la finaĵoj kaj tuj homoj komprenas kie estas la substantivoi cae l'adjectivoi, exemple, cae la verboi, cae ja. Oni povas facile iam legi sen presca o sen stude, ciu? Do, estas cio por hodiau. Dankon pro via atento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.